Mm. Siin on nüüd üks mänd ära surnud ja kindlasti ei tohiks mõelda, et noh, et üks surnud puit ja lähebki raisku maha ja mädaneb ära. Et isegi kui me juba siin praegu lähemalt vaatame, siis siin on keegi niimoodi hästi toredasti sees elanud. Need on mingid väiksed puiduputukad, kes on siia munenud. Ja need ei ole minu teada küll mitte üraski augud, sest noh, üraski jäljed on seal üleval pool näha, need on sellised siiruviirulised. Ja nüüd tegelikult öeldakse ju niimoodi, et kui puu ära sureb, et siis algab tema teine elu. Et siin on ka näha, kõigepealt on käinud siin nüüd rähne oma toidulauda täiendamas. Juba elab siin üks sipelgapere sees. Kui ta natukene rohkem kõduneks, siis tuleksid siia suuremad kuklased ja lõpuks need hästi suured sellised, tõesti sentimeetri suurused sipelgad. Ja samuti sammalde samblike osas on niimoodi, et elus ja surnud puul on üsna erinevad liigid. Nii et näiteks kui see mänd nüüd ka ümber kukub, et siis hakkavad tema peale kasvama erinevad samblad ja kui meil ei ole ühtegi ümber kukkunud mändi, siis järelikult ei saa ka üldse neid samblaliike olla metsas. Et see on nagu nende eluruum jällegi. Ning loomulikult seened samamoodi, et tulevad erinevad puitu lagundavad seened siia tüve peale.